City on air. Tabuk City on air. Tabuk City on air. Know what is happening in our city. Listen and participate in city conversations. Latest updates and information about your local government units under the administration of City Mayor Darwin Estraniero. Be updated. Be informed. Listen to Tabuk City on air. Live at 92.1 Gimpong Radio every second and last Wednesday of the month, 12 noon to 1 p.m. Tabuk City on air with Mayor Darwin Estraniero and anchored by the City Public Information Office. Tabuk City on air. Good afternoon, everyone. Hello, kumusta kayon? Sapay kumata na ragsak. Kasamat nga healthy tayo amin niya itatah nga Christmas season. So, karagiti amin nga lunch. Kumusta kayon apo? Daytoy iti programa tayo Tabuk City on air mga ganyo every Wednesday niya. Twice a month po tayo mga kaibigan from 12 noon to 1 p.m. So, daytoy nga programa kat idadolwan garot iti Office of the City Mayor Engineer Darwin C. Estraniero together with our City Vice Mayor Attorney Rick Bal o dagiti amin nga City Councilors kastamot iti City Information Officer tayo ni Ma'am Aurora Amilig and dagiti amin nga department heads kan katwatemat lang ni Engineer Kurt Solbita kasama dagiti staff iti Tabuk City Public Information Office kan dagiti staff iti Gimpong Radio siya karot ni Ian Jeffrey Datu makadwayo itatang oras iti daytoy nga programa tayo Tabuk City on air. Hope nga kariti agla lunch kat just enjoy your food mga kaibigan kasi itatangal daw kat makadwa tayo garod ni Pastor Leonardo Tayaban kat iso naman ipod iti si Bakro kan adamat lang iti program da babaan iti Tabuk City Facebook page. So mga ganyo mat lang iso da once a month kan nagasat tayo kasi iso da iti guest tayo dito nga program kasi we will be talking about iti Christmas kastamat tagiti niya ba ti ibig sabihin na para kanya tayong amin kan what do we really celebrate kapag pinag-uusapan natin ang Christmas. Although hindi na po bago sa atin pero for others at least we need to listen kasi dito pangadalan tayong batlang amin. No, agla-lunch kayo man itat na just lend us your ears inya kan para kadagiti kakailian tayo especially dagiti amin nga OFWs nga hanpiman nga nakabakasyon dito Tabuk City. Ayan tumutok kay lang apo dito dito garod iti may nga pagdandanunan tayo dagiti information kasama dagiti updates mat lang iti Tabuk City kan dapat nakatutok kayo iti Tabuk City Public Information Office Facebook page tapno updated kayo kariti happenings iti Tabuk kasama dagiti kapangibang mat lang nga lugar kan dagiti partner agencies tayo kasi we always cover no dalang invitation dagiti partners tayo kat mapantay mat lang and we post and we broadcast through our channels mga kaibigan. Yan. I-greet tayo lang aming nga drivers iti multi-cab niya nga agdingding nga kita kastamat dagiti tricycle drivers and of course dagiti amin nga adda dita Bulanao Public Market nga agdingdingeg and agbuybuya and of course dagiti adamat lang dita Dagupan Public Market. Hello kun kumusta kayo amin dita ado ti agrarush tatanya nga aldaw kasi ato ti agahananda para iti Noche Buena na. Ayan, magkakasya kaya yung 500 pesos nyo ngayong araw. Nagiging nakasagana niya. Okay, yung iba may mga napanood na ako sa Facebook page na pinagkasya yung 500 pesos. Good for 4. Ayan, at saka ang dami-daming mga ulam pa. Depende lang sa agbad budget nga kunada hamot nga agpapadam. Syempre no nangina or branded di gatangam, han nga talaga nga umanay kan no ado iti gatangam nga pack nga ikat han talaga nga umanay dito 500 pesos. Pero para sa mga marunong mag-budget ng kanilang pera, pwede naman po. It depends, case to case basis yan. So itata to know more about the Christmas celebration, what's its
Christmas. Meaning, kan inyat pa iti pagadalan tayo when we are talking about daytoy Christmas, kastamot nga pagdating ng Desyembre, di ba? Ado ti agpagpimakawan, di ba? Ado ti ganun, ado ti basta maraming mga reunion, ganun. So, before that, dinggan tayo man ti kablao garod ni Pastor Leonor Tayaban. Naimbag nga aldaw, sir. Good afternoon. Nimbag wit ngal daw sir. Kada kita amin nga mang subsubaybay itry nga programa naimbag nga malem kada kayo amin nga listeners. Ken alike dito nga gundaway nga mang kablao kada kita amin nga dumdumngeg urepay kada kiti ulitik dagiti kakadwa nga drivers dagiti umbakers ken dagiti amin nga drivers nga daytata nga busy da iti panaki tulod kadagiti tattao kadagiti destinasyon iti tunggal maysa ket kablawak met urepay dagiti iti pamilyak dita Bulo ni my wife Mrs. Emerita Tayaban amok nga itatak at sumubsubaybay met agsipod in text ko tatay. So kada kita amin nga mangsubsubaybay try nga programa I'm Pastor Leonard Tayaban nimbag nga malam tayo amin. Okay, Pastor Mayata, da kayo garod. Kasi kailangan din natin to, sabi ko nga, na paminsan-minsan dito rin sa program natin, may bread of soul, tama ba? May something na pinag-uusapan natin ang tungkol sa Biblia, mga ganon. Meron tayong mga ganon, 'di ba? Hindi lang palaging different offices yung ini-interview namin. So deeper meaning of life, mga ganon, 'di ba? Mga views natin sa buhay-buhay, kailangan din natin sila to get their insights. So, if we're talking about Christmas, Garod, syempre hindi naman bago sa atin to, pero ano ba talaga yung tunay na sineselebrate natin? Inya ba ko kasi no Christmas ko na nahikat, syempre maraming pumapasok sa isip ng mga iba, pagkain, ganyan. Birth ni Jesus Christ, mga regalo, ayan, walang pasok. Mga ganun po, Pastor. Pagtutungtungan may papanti Christmas, so ito ngay iti masel celebraran iti tinawen kat ti pakas daawak no apay nga iti espiritu ti Christmas kat talaga piman nga oray no kunata nga everyday is Christmas, di ba? Dapat sana pero apay nga ta nga naidumduma nga no dumteng iti Disyembre iso nga malagip ko ngay di jay insursuro di jay iti may sang idi ubing kami dagamin din ang isuro di ay may papan iti bulbulan so nga ti insuro dakat Enero, Pebrero tuloy na diyan Marso, Abril, Mayo kuno na diyan then Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, then September, Oktubre, Nobyembre, and Disyembre, lubi-lubi kung nadangay kami idi. So, dijay insursuro da idi, kat no dumanon iti Disyembre nga bulan, kat Christmas kunada talaga nga magsiaramid iti dagijay dayakot, dagijay kunada yung diket. Adamot agaramid ti tapoy ken mangisagsagana nga iso nga naidumdum mga talaga piman no Christmas iti sumangbay nga kunata yung naidumdum nga bulan. But no kitain tayo iti Christmas day taman iti masapol lang intayo kitain. Kasi dagiti da dumagot naduma-dumamot iti panang kwada. But actually no kitain tayo iti Christmas ket dayta iti pakatungpalan ngay iti kunata yung nabayag nga prophecy. Dijay padto. And ijay Bible iti nangipadto nga talaga dita ni Prophet Isaiah. Then ijay mat kunata yung minor prophets ni Micah.
nga dagiti nangi prophesy iti panakayanak iti Messiah. And mano nga tawtawen 1,000 years nga santo madanon dayta nga tiyempo. So di manon iti time nga matungpal dayta ket iti panakayanak na ket kunatayo nga nakaskas daaw nga agpayso. Ta gamin iti panakaramid na ket anggingga na itattaket masil celebraran pa laeng. Well dagiti daduma sir ket jak ammo adu dagiti san ko ngay nga maawatan iti panaka-celebrate iti Christmas kasi idubing kami no Christmas kunada ala adu adagis sagsagana ti paputok. Daduma met ano ag-celebrate da iti Christmas di garod adda di agkuna idi nga hangkanong aglabas ti Christmas nga haan nga na barbartik isuna. So kahit nga sawen nga enjoyin na ti Christmas ijay masapol nga agbartik nga isuna. Kanda dumapay dagiti da dumamit no ag-celebrate da kayat da ngay nga mapan ka dagiti pagpasyaran kanda dumapay. So ijay riknada kasjay ti panang kasla panang celebrate damit iti Christmas. So nga namingsan idi ket adda dijay kaarubami nga inungtak dijay ubing na nga kunak nga handang agpaputok ta nira na ngamin nga dijay adagamin iti baby nga ijay kwa ket ket ti rason da Christmas nga rod. So nga talagang imbaga ako na haan nga kasta ti panang celebrate ti Christmas ura no pabettakam deta balayo haan nga deta ti meaning ti Christmas. Correct. Iti Christmas ket addang talaga iti naununig nga meaning nang deta. Ta kang runaan na isu iti pananglagip iti tiyempo nga nayanak nga talaga at adda nayanak. Ket deta nga nayanak awan sa balin no haan nga DJ kunata yung nga our Savior Jesus Christ. So nga no basahin tayo nga iti ket adda nga iti tapnon adda ti pamalatpatan tayo diti Bible. Diti adda dagiti nang isurat diti panakayanak ni Apo Jesus. Diti Matthew chapter 1 verse 18 kunana. Ngem ti panakayanak ni Hesukristo kastoy idita nakiasawa ni Maria nga inana ken ni Jose ket idi di dapay nagdin na nasarakan a masikog iti aramid ti Espiritu Santo. Ni Jose nga asawa na agsipod ta nasingpet ket di nakayat nga ibabain isikat na abaybayan itinalimed. Ngem idi pampanunuten na daytoy adtoy maysa nga anghel ti Apo nagparangken kuana iti maysa tagtagienep anagkuna Jose anak ni David di ka agduadua nga umawat ken ni Maria nga asawam tati nabukel ken kuana aramid ti Espiritu Santo. Ket aganak to iti maysa lalaki ket panaganam to ti Jesus. Ta isu isalakan nanto ti ilina kadagiti basbasol na. Ket amin daytoy na aramid tapno matungpal ti sinao ti Apo nga inaramat na dagiti mamadto akunana adtoy ti maysa a birhen agsikugto ket aganak to iti maysa lalaki. Ket mapanaganan to iti Emmanuel at numayulog kayat nga sawen ti Dios adda kadatayo. So adda nga iti duwa nga makita tatto ijay maysa nga word ijay numayanak data kunana mapanaganan to ti Jesus. No, Jesus. Dijay imuna tatay. At kayat nga sawen isu ti Savior. Yes. Isalakan na dagiti tattao manipod ka dagiti basbasol da. Ta DJ iti maysa nga main nga talaga nga imayan ni Apo Jesus ta Isalakan na tayo. Ta ijay adagamin iti verse nga iti Bible ijay Romans chapter 6 verse 23 nga ti supapak ti basol tayo nga tattao ket kunana nga eternal separation from God kunana ijay iti panaka analyze na dijay. So ti tao gayam talaga nga nayadayo ken ni Apo Dios iti
babaen iti basol tayo nga tao. So dayta iti gapuna nga naited dayti kuna tayo nga mangisalakan. Wenno manubot kuna tayo. And number 2, dayti kuna na tayo nga mapanaganan iti Emmanuel. Ano maiulog ti Dios adda kada tayo. So kayat na sa ti Dios ngamin, God is a spirit. Kahit nga sa nga ti Dios kat nanipod idinayanak ni Apo Jesus adda garud nga makadkadwa tayo. Iya ati maawatak. Makadkadwa tayo iti Dios. So kahit nga sa nga deta iti pakatungpalan di jay padto. Now, mapantayo ijay apay nga maselebraran wenno adda dagiti ag-celebrate iti Christmas. Gapo gamin ta adda dagiti makita nga naiyag na diti number 1. DJ ko natin nga iti nayanak ni Apo Jesus hantay ngamin nga magatadan ngay diti ko natin nga salvation. Yeah. Correct. Actually, iti basol tayo kat isu iti mangpukaw kada tayo. Kat no apay nga ag-celebrate tayo, gaputa bigbigin tayo nga adda imay nga mangisalakan. Dayta. So daduma talaga nga ragsaken da iti ag-celebrate. So no kitain tayo mat dijay panang aramid gamin, ijay pasamak. No kitan tayo, ijay iti panakayanak ni Apo Jesus. Ada ngay dagiti characters dito nga makita tayo. May saday ta digijay kunan na nga dagijay agay aywan iti karnero. Agpaspastor ijay nga idi nagparang dijay angels di anghel kadakwada. May sa nga inted na ijay kat dijay kunan na nga lawag. Yeah, di ba idi nagparang di angels kat kunan na nga nalawagan da amin. So uredala na pabuting ijay ko natin nga lawag. And that light ni Apo Jesus kami kuna na ijay nga I am the light. So may sa data nga iti ibagbaga na iti panakayanak ni Apo Jesus ket imay iti lawag kadagiti tattao. And malaksid ijay adda ijay message. Number 1 nga message ijay kunana mangyegak iti good news kada kayo. And anya nga tadayta nga good news. So no kitain tayo di nga good news ket isumit laeng daytoy kunana toy nga iti mamati iti daytoy nga naimbag nga damag ket maisalakan. So daytoy kunana jay. So masapol nga dayjay iti number 1 nga sa limit-mitan tayo nga dayta naimbag nga damag ket about salvation nga talaga. Ket ustumat piman nga no tigapuna no apay nga dayti word of God ket mapan maisi-share because we maisalakan tayo babaen iti pamati. Di lang matarami din iti tao. Patsin na DJ good news. Oo. Patsin na DJ good news. Maganda yung napakinggan natin niya. At least ngay amo tayo no kas ano dayta ti panag-celebrate tayo. Pastor, dalang i-clarify ko. Pero dun sa binasa ninyo, awam mo tinabanggit nga date or bulan. Okay. Agpay so data sir. Isong adda dagiti ag-celebrate iti Christmas, iti September 25. Then, adamot tayo ag-celebrate iti naduma-duma, I think July. Sa baling nga religion. Sa baling nga region dagiyay. Oh. But, sa September, alam ko may isa. Pero doon sa July, tutak lang nga ng... iti, iso nga, awan nga talaga ni makita nga day ditoy tilaang makita tayo DJ tiyempo iti winter nga talaga. Oin nga kunana jay nga itirayta nga lugar ket talaga nga grabe iti lamin itirayta nga tiyempo iso nga rod nga adda dagiti agan anido nga agpaspastor ti Carnero da iti time. Inyang lugar hindi nabanggit pastor? Bethlehem. Bethlehem Bethlehem is sakop iti Juda.
Juda, oo. Anong inya titawag da tatanga lugar di jay? Amon man niya ti tawag data ijay nga lugar data sakop iti Juda kasi nagbaliw data. Basta yan yung nabanggit dun sa Bible. Okay. Kaya may sapay nga makita ijay iti December 25 gamin no i-search tayo di jay kat iti agparparang ijay nga nayanak isukid diti di Diyosen dagiti pagano ngay. Wine. Palasan yung i-search data. But, okay lang. Never mind. Awan ti problema dita. Ti importante, kanyak, ada iti date nga at least na ito ding nga iti bigbigbigan tayo kat Ni Jesus. Wine, iti importante di. Nga naman pa'y ada iti mabalin nga kuna tayo nga data nga date nga talaga kat ada iti Sa Bali. Sa Bali nga ni kuana pero kada tayo as a Christian nga talaga we celebrate that day. Pero yeah, it's good nga nabanggit ninyo, Pastor, kasi tapamumot lang na gadget viewers and listeners tayo na hindi lang siya dapat sa Bali, but then the intention tayo is to be reminded nga for Jesus Christ nga date. When iti importante. Importante kat i-celebrate tayo nga kasi for your information share at adda nga talaga dagiti kun natin nga grupo iti pamatimet and jak amuno apay they did not celebrate Christmas. Yeah. Kat kunak nga ni apay ngay and kun adamet nga suda kat Kristiyano damet. Yes. Adamet iti grupo da nga religyoso damet. Ti question ko lang, apay nga ta nga did not celebrate. Awan ti mabanggit tayo ditoy. Pero ada nga talaga dagiti pamati nga apay nga handa nga i-celebrate data. Kasi basta iti kunada nga data nga aramid ket it's worldly nailubungan kanu data nga banag. Pero no ag-celebrate met dagiti tattao nga ibaga na iti Biblia ket ti mai-praise ket ni Apo Dios. Yes. Awan mo ti ag-celebrate idyay nga kunada nga ag-celebrate tayo tanayanak ni Satanas. Awan mo ti makita ti Dios. Iti makita ti Dios. We celebrate because our Lord Savior Jesus Christ was born. Nayanak nga talaga. Deta iti celebraran tayo nga okay man no kuna tayo nga awan iti date nga nakakabil dita at least at that time nga bigbigin tayo nga at that imay nga talaga nga napatig nga ba nagta para iti pa nakisalakan tayo ken imay nga talaga nga di word Emmanuel ijay nagan Emmanuel ijay so nga napintos kam diya nga nagan nga Emmanuel. Pastor, madamag ko lang i-clarify ko lang ada ba ti year kung ang nga nabanggit dita Bible? Ada lang iti duwang pag patapatain da ijay is about 4 AD and 1 AD. Kasi ibasar da gamin ijay kunatayo nga rukod iti tawtawen iso nga ni Apo Jesus ket agtawen iso na iti 33 nga tawen ket idiamot iti panagsagaba na and that year isumat iti panagsubli na iti nagapwan na iti Apo iti langit. So dayjay iti mapatta around 4 AD and 1 AD. Adamot dagiti maibaga nga after AD ijay kunatay nga BC before Christ. Pero kaadwan nga mangibaga dita around 1 AD to 4 AD. Day after that gamin dijay AD kuna niya. So dayjay lang iti nabanggit ijay pero the date awan nga talaga ti magirukan sa walang specific kaya it's okay na po. So aging ganatata so no kasjay iti bilang
So itat tagarod iti tawen ni Apo Jesus tata en tawen nanipod idi imayan ni Apo Jesus no so tinakairugyan iti bilang. So adda tingarod itata iti 2025 AD. So kasjay iti makita tayo jay. And may sa kadagiti no apay nga ag-celebrate tayo iti Christmas, malaksid iti nga banag dayti hope. Ngamin iso nga daya kan tatay nga whispering hope kun kuna tayo jay. Oo, adda. Ta may sa nga namnama. Apay nga ta dayta namnama. May sa nga namnama ti pakipayan na dayta saong hope. Kadagiti Israelites ngamin DJ panaka di namnama nga ipay kadakwada DJ panaka reorganize da manen as kas may sang pagilyan. Yeah. And takuna na gamin di prophecy DJ nga umay today takat umungin nanto dagiti tattao na. Or no sen nanto tiili na kunan ni DJ. Kaya tayo ili na nga masarsarita awan sa balin saan nga dagiti Hudyo, Israel. Then may kadwa nga kunan na nga maikan iti namnama dati yung Gentiles. Because we are Gentiles, dati yung Gentiles nga talaga, we are not counted. Hanting nga maibilang nga talaga nga tattao ni Apo Diyos. So nga no kitain tayo dagiti masarsarita ijekat kuna adu dagiti awag da kada tayo nga dagiti Hudyo adu dagiti awag da kada tayo ibaga da pay nga datayo kat nga Gentiles kat han tayo nga nakugit nya anda diay and datayo kat kunana na strangers gangan na it tayo pay na pati kuna diay kan di kakaruan lauda ije kat di kunana nga adda kasla tayo nga aso. So kasjay nga iti panangkita dagiti Israelites kada tayo. But we thank God nga talaga adda iti duwa nga makita tayo ting major ngay nga agpaimet kada tayo nga ako natin nga pangsapasap and not only the Israelites or dagiti not only the Jews. Iti John 3:16 sapasap diay. Oo. So siguro ore pa no nakakidim tayo amo tayo ti John 3:16. Oh, memorize ko din yan. So loved the world that world world. When for God so loved the world no ide specific ti Dios kastaunay ti panagayat na kadagiti tattao diti lubong kunana yan that he gave his only begotten son. Ano maminsan patinggalang ide putulin da dangay di verse but kunana jay but whosoever believeth on him should not perish. Jay nausar ide DJ believe or faith should not perish but have eternal life. So nga talaga gayam nga noawan ni Jesus Christ mapukaw tayo nga talaga. But we thank God itirayta nga love. So data love number 1 iti John 3:16 it's about love. So no apay nga kailangan nga talaga nga agiinayat tayo because God is love. So data iti may nga makita tayo because 1 John chapter 4 verse 8 talaga ibaganan niya nga God is love. And may nga makita tayo ijekat no pagtutungtungan iti ayat ijay 1 Corinthians chapter 13 verse 13 kunana and these three shall remain faith, hope, love, but the greatest things is love kunana man ijay. So DJ iti may nga makita tayo jay inyag ni Apo Jesus DJ love. And number 2 no apay nga ag-celebrate tayo as makunang Kristiyano datayo nga Kristiyano nga talaga ti man nag-celebrate ita. Yes. Because datayo lang nga talaga iti mangbigbig ita nga banag datayo nga Kristiyano
Tati kahit nga sawan nga ngamin ti Kristiyano, nagsilpo lang di jay kung natay nga Christ, kan dati yung masa, dati nga tattao. Kat no, kita yung timat di jay word Christian, ijay, iti pa ng da kami nga Bible readers and Bible analyzer kat DJ Christian ijay DJ Christ tapos DJ IAN no ikatem DJ IAN so mabalikas met DJ Christ pero no ikatemot DJ Christ kat mabati DJ IAN kat datayo DJ tibagbagan DJ I am nothing. So DJ so usto nagselpo DJ talaga nga masapol nga kasapulan iti tao nga talaga ni Christ. And number 2 no apay nga celebrate tayo iti Christmas iti Ephesians chapter 2 verse 8 it's about grace. So nasarita man din data may papanti grace. Dati nga sir iti kwa ni Jesus Christ iti kanayon nga binangbanggit na ijay about love. About love. And idi nagawid ni Jesus Christ simublat ni Apostle Paul. So ti ko nata yung apostol nga pinili iti Apo. Ninayunan na di love. So Paul emphasis sa love but adan na inayon di grace. So nga iti Ephesians chapter 2 verse 8 kuna na di by the grace. Kahit ka man nga basahin taman di takwa. Mayat ngay no basahin tapnon dagi sige sir, tapno kompleto. Ephesians 2:8. Baka sobsobraan Well, ba malaksid ijay dyan 3:16 ta ini talagang kwani di Apo Jesus di about dyan 3:16. Datayumot iti chimpo tayo tata kunana. Taga po iti parabor na isalakan kayo. Gapo iti pamati. So daman iti faith ditoy. Ket daytoy saan nagtaod kada kayo ta sagot ti Dios. Wow. So ijay dyan 3:16 ket love idiyay udina faith. So ditimot grace adamot lang deti faith. So kayat nga sowen kadagiti dumdumeg jay love ken grace biyang ni Apo Diyos di jay. Tilaeng biyang tayo daytoy faith. Ta ijay dyan 3:16 kat inarabin na Apo Diyos di jay biyang na ijay panangipay na ijay ayat na. Ayat na in tid na tibugbog tong anak na kat kuna na for those who believe. Kuna dito yung kuna na gapo iti parabor ti Diyos na isalakan kayo gapo iti pamati. Kat daytoy saan nagtaod kada kayo tasagot iti Diyos. So kahit nga sawen daytoy mat grace gift of God daytoy sagot ni Apo Diyos daytoy but terabidin ti manen so daytoy we must have faith. Patsin tayo. So daytoy iti duwa ngay nga kangrunaan nga gapuna ijay biyag tayo no apay nga ag-celebrate tayo. Daytoy ket in programa ni Apo Diyos nga talaga daytoy nga agpaay kada tayo nga tattao. Now, sige man sir, mapantay mamot ijay apay nga ta nga napatig ti New Year. Yeah. Oin. Kasi, ayan, syempre, bagong taon, bagong buhay. Pero ba, kasi, di ba, no para kanyak siguro ngayon parang bagong buhay. Bagong buhay, yun lang, 2 words. Bagong buhay, ato dagiti arami din tayo. And of course, kas lang nga dati renewed faith para kanyak it's my personal. Baka dapat deeper. Oh, yes. Actually, kitain tayo, sir, iti panagbaliw ti tawen, tila yung masukatan iti number ti calendar, Yes. sir, tila yung 5, masukatan ti 6, kaswari yan, 2006. Tsaka ang daming nagmamature na. Pero, ano nga tapakainaigan na iti ay biyag tayo. Pero,
talaga nga dahil titimay sa nga napatig nga banag. Talaga piman nga kada tayo nga tattao kasla mapantay nga idi agos iti panawin no maminsan sir. Ang kasla anda di time ta no New Year adamot ti bisa na dayta nga New Year. Adamot nga talaga di mga plano, all plans nga talaga ket mangrugi idjay rugin mo't iti tawen. Oo, New Year's resolution. New Year's resolution nga kuna tayo. So nga mamatiak nga adamot nga talaga iti dakkel nga effect na deta ano datayo kat sa puso tayo nga talaga dijay ipakita mo't deti ko natin nga New Year. Mag-iipon na ako, di na ako gagastos kung na dadaway niya. Magpapayaman na ako. Oy, nagiti talaga nga ako. But in the personal life, dati makita tayo ngay dito nga sapay kuma biblical base tayo da kayo nga mang subaybay iti nga programa ket dagiti pangkitaan tayo nga it's biblical dahiti ibagbaga tayo ditoy nga mainaig iti biyag tayo hanlaeng narigat lang gamin nalakalang ti mangibagang agbalbaliwak but numaminsan into no nalpas dijay kasla awan manen but dayti nga sao iti apo no dayti nga talaga iti makitak nga siguro iso ti agtignay ijay annuroten tayo bakat talaga nga dayto iti real nga kuna tayo nga pagbabago. So ijay 2 Corinthians chapter 5 verse 17 kuna na ngay dito gapuna no ti maysa adda ken ni Kristo isu baro aparswa. Wow. New creation pay. Dagiti banag adaan napalabasdan adtoy nagbalinda abaro. So no ti tao nga talaga ket in devote na or no ti tao ket adda ni Kristo iti biag na baliktaden to sir. Adda ni Kristo iti biag na or ti tao ket adda ken ni Kristo. Kunana toy talaga nga umay iti kunatay nga panaka pabaro nga talaga. Ijay mind, ijay kunatayo nga orepay ijay inner nga biyag tayo, our soul. Ket kunana dagiti daan napalabas da, ket mapabaro da nga talaga. Dagiti iti makita tayo toy. Ket dagiti so amin abanag agtaod da iti Dios isu amangi kapya kada tayo ken kuana metlaeng gapo ken ni Kristo ket intalek na iti kinaministro iti panaki kapya. Oh. So dayti nga talaga iti importante nga man masapol nga maki peace ken ni Apo Dios or maki adda iti kuna tayo nga relationship na ken ni Apo Dios. Tagamin ore pa di kababalin ni Apo Jesus no isu ti maadda iti biag iti tao so DJ nga kababalin nga rod. So kahit nga sawen nga the word Christian gamin di talaga nga may sapay nga meaning na diyay is Christ likeness nga talaga. DJ biag tayo ket mayan nurot kuma ijay biag ni Kristo. Ket may sang maipakita kuma kadatayo nga kadatayo amin nga listeners itirating nga programa no di kababalin ni Apo Jesus isuna ket no pay Dios isuna gaputa anak iti Dios nga may sa nga makita tayo dijay humility nga talaga Yes. kinapakumbaba dayti kinapakumbaba kunana ijay dito Colossians nga or adda isuan na iti galad nga Dios nga binaybayan na deta inalan na iti nalablabis paingem iti kasasaad iti tao ta ipakpakita na nga adda iti kina pakumbaba nga talaga kada tayo nga tattao
haan met han nga nangina ti panagpakumbaba sir. Yeah, oo. No. Hindi lang met mga ramid nga talaga nga di kami kinapakumbaba dagta ti panagtepel. Di ko natin yung self-control. Tapos siyempre, makita nga talaga met no sino ka, nga uray no mamingsan kat adda nga talaga ti kasla manglait ken ka. Kat kasla isa man pala ang oray na damang kusilap kat isa man pala. So, kasla di nga iti pa nang i-beauty di ko. Yan pastor yung bayat nga damagek kasi minsan syempre no na pride ti tao DJ garo nagrigat tagpakumbaba. Yes. And because na pride and we know some of dagitam amo tayo nagrigat ngay karkaron no jay agpipinakawan ko ma no maminsan awan jay pagpipinakawan kasi jay may sa adalata pride na. So Yes. how is that pastor? Ano ba yung dapat nga aramidon ti may nga tao? No kasi kasi iso nagarot din nagbasolon tapos na pride pa. Hanggang nagpakumbaba. So pero doon sa isa naman napakumbaba. So how is that? Kas ano ti reconciliation nga tano kasi pastor? Okay. Dahito iti hanti lang gamin nga Mayata malawagan. Hanti lang gamin nga kwadi di eksakto nga verse na itata. Ya po iti panang kwata iti oras tayo. But may sa kadagiti word ni Jesus Christ nga agpay kada tayo nga tattao kunana. No agbasol ni kabsat mo kunana ijay ket kunana ijay pakawanem ket no agbabawi niya kunana jay antay lang nga masinuno gamin diay but iti makita ti nga talaga diay may papanti panang pakawan nga talaga iti di pa nagpakawan ba you need to tell it or kasi ako minsan na I pray nga yes pakawanak but you need to tell ba di tao nga pakawanak sika kasi ba how is that? That is very important sir kasi kas anong amo na nga napakawan. Napakawan. So karon nga the word confession. So karon nga kunana diyan if you confess your sin or anyaman diyan nagkurangam ket no kanino idibiyang ni Apo Dios kunana he is faithful and just to forgive us. Ije lang tao gamin ije kababalinti nga tao hangkas la di kababalin ni Apo Diyos. Maminsan kada tayo nga, napakawan kan. But the important is there is inaramid mo di jay kwa. Inaramid mo di jay biyang mo nga napan ka, nagsorry ka, ada kanya na diyay. Iso na ti ayan na diyay. But imbaga na talaga ni Apo Jesus nga masapul nga mamakawan tayo. Tama. Mat iti mamakawan. Because ni Apo no kas ano nga ni Apo Diyos kit pinakawan na tayo, then even us mas mamakawan tayo nga talaga. Yay. Ora pa di prayer ni Apo Jesus ijay Matthew 9:6 9:6 pa di or 6:9 no nabaliktad. Kunana di nga pakawanen na kami kadagiti basbasol mi akasmet ti panang pakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Iso nga dagiti nagbasula pakawanan nakmut. Ora nagbasula ka dagiti friends ko or relatives or office mates or sino man nita, please forgive me. Dati importante. Ngam sir, data nga tati karigatan ngam. Data nga talaga mo iti inonor ni. Kasi the pride dagamin minsan iso nga marigatan na siguro is kaya yun yung tanong ko because of the pride. Yes. But in Proverbs chapter 16, kunana diyan nga pride goeth before destruction. So iti panang pakawan idyemat gayam ti pakaidepan ti pride. Tama. Tagamin kunana diyan nga no talaga nga ipapati iti may nga tao nga putputan deta nga pride ay talaga nga umay iti panakadadael. Then
may sapay sir, ure man gamin no ure pa DJ ada saksakitin na nga iti pada na nga tao. Oo. Actually, iti ayan iti sakit ijay haan nga DJ magurgura. Di gumurgura. Diyan dati sakit. Yes. Oo. Because ti mangrik na nga talaga ijay pain, ijay heart, ijay Manggurgura. That's correct. So nga DJ iti may sang ore pay numaminsan ko ore haan nga isu iti numabalin, ore no ammom nga isu iti nakabasol ken ka, why not awamot ti siguro ti narigat iti awamot ti bayad iti nga sika nga mismo ti mapan nga maki-reconcile. Oo. Yeah. Tabakamot DJ kagurguram kataan na nga hana nga mabigbig di nagkamalyan na. So, nadakasta na well, maminsan. mabalin siguro nga si Katimapan kat madingay DJ ko nasaktanak nga DJ ko kas DJ nga inaramid mo. Siguro idemot nga time nga ay kas DJ idemot nga ma-realize siguro. Ay hangkong amo so idemot nga agpinakawan siguro DJ ko. DJ tao. But the importante dito so di ay talaga nga ugal yan tayo nga talaga ti mamakawan. Yeah. Iti importante dyan. Because God niya po Diyos pinakawan na tayo. Correct. Okay, ijay agsubli tayo ijay New Year's. So nga nubilang ta dadagiti makita tayo iti tawin gamin kat han agsubli deta no napalabas kat han agsubli. Sorry kan deti tawin 2025. Awanen amo mapasubli detan. No nagbasol kan. Mas nakasay. No maminsan ang pagsisisi talagang nasa huli. Wala nang pagsisisi na nasa unahan. Kaya nga kunani Apo Jesus metlaeng nga iti tunggal gundaway ay kat masapon nga ipatig tayo. Oo. Ipatig tayo nga talaga. Gawin no napalabasin awanen. So nga kasalamat lang di jay kunan Apostle Paul jay Ephesians 5:16 redeeming the time. I-redeem mo, subutem the opportunity. Redeeming the time because the days are evil. Talagang dumakes iti panawin. So nga if we have the opportunity nga mangaramid iti may nga banag, aramid mon. Yes. No napalabas awanen. Oo. Babawiem tuman ngam at least impakat mo dijay. Inaramid mo imbanag mo. Tama. Wen. Ta dijay iti narigat. Kat no bilang man adadagiti at least in pakat mo di best mo kat hanganalpas kas marigan then idya mo nen iti kunata yung i-evaluate mo nen kat kunata yung dito siguro di nagkapkapuyak idi napalabas then never mind dito iti aturek dito iti isa saya atek kat dito mat iti mabalin nga siguro ibatik idi napanin nga tawin. So kasi siguro iti pakaaramida na diyay. Ta gamin amin tayo kat diyay awan ti perfecto nga talaga. Yes. No ti pagtutungtungan kat may papan iti righteousness. No one is righteous but pagyamanan tayo laeng that God forgive us. Pinakawan na tayo kaniya po Diyos through our Lord Jesus Christ. So data iti kapunan no apay nga we celebrate the birth or the iti Christmas. Then adu dagiti base tayo gamin dito Christmas is giving. Tagamin no kitan tayo the wise men jay in-share ko di agsapa the wise men idi linukatan da pandamot inikkan ni Apo Jesus iti sagsagot and sino dagiti nga tattao nalatak nga tattao dagito wise men and then idi nalpas ket permiti ragragsakda kaputa inaramid dali may nga banag nga inaramid da idi nakita da ni Apo Jesus nga nayanak.
So dayjay iti may sang kangrunaan ijay biag tayo, di pa nag-iinayat, kaya di pa nagkikinaasi, gaputan ni Apo Diyos, inted na isuti mo na nga nangayat ka tayo, rebeng timot iti agayat, malaksid ijay, inika na tayo iti namnama, ken inyag na iti pa nagpipinakawan, because God, pinakawan na tayo kani Apo Diyos. And malaksid iti nga banag, rod kunak nga no iti nainbibyan kuna na jay akmen tayo mo't kanan ti nga ibagbaga nga di pa nagserbi nayon namin di jay panangted ano panagisagot ni Apo Diyos ti mo na nga nagisagot kada tayo kat nayon namin di so nga nagadudag iti no dimteng ti Christmas kat sige agbibinunot da dati giving di ko natin nga panagsisinagot gamin na damot ti based nga talagang ore pa ni Apo Jesus ket napanda sinagutan. So siguro mabalin nga kun natin nga dagiti dagiti kun natin nga may isang klase iti panang celebrate iti Christmas. Yan. Adalang dagiti kun natin nga negative nga aramidin ti some nga mang celebrate ti Christmas kun natin nga rodte nga panagpapaputok kanda dumapay nga kun tayo nga siguro awan mo't iti makita tayo diya iti makita ti lang di Bible kiti nagdaydayaw da they praise and worship God iti makita ti diya okay dapat Ayan, maganda po yung ating natutunan kay Pastor. Nagmayat niya, dagita nga in-share na piman kanya tayo nga Word of God, di edda po iji Bible. Ayan na, i-clarify mo lang nga, hindi po natin pinag-aaway-away yung mga religion dito. yes Kasi syempre, it's our personal views na nag-base naman po kami sa Bible at kung ano yung sineselebrate natin, di dyan mo't itibang panggitin tayo, di ba? Hopefully, wala pong naapakan na other religion po dito. But then what is more important din ay baga na garod, love, giving, repentance, kanda tumapay nga values, iso iti kailangan nga tandaanan tayo. Kung 2026 man in next year, malapit na po, ilang tulog na lang ay tingnan natin yung mga New Year's resolution natin, no? Kailangan nga sublian tayo dagita, ta agarami tayo iti list niya, no yan dagiti kahit tayong baguhin sa buhay natin. Yes. Basit lang itinabat-bating oras tayo before we will end iti dating program. Kat your parting statement, Pastor, parting words po sa ating mga viewers and listeners. When kadagiti mang subsubaybay itrating programa sapay kumakit dita dayjay dayti natapik tayo tata no bilang ta daman dagiti kunatayo nga iti biag tayo ket daman dagiti rumbeng nga mabaliwan daday man ti New Year balbaliwan tayon. Ket no bilang adaman dagiti banbanag nga nakapaayan tayo di manon iti Christmas ket adan tumanen dumanon tula tayo iti tiempo gaputa ti ayat ken parabor iti Apo agpay kada tayo dayta nya tarigagayan tayo ket sapay kuma kangrunaan na no bilang tadapay dagiti banbanag nga rumbeng nga baliwan tayo iti isasangbay iti baro nga tawen ay ket baliwan tayo ta umaddang tayo kadagiti kangrunan na ijay estado iti panagbiag iti panagserbi tayo iti Apo ken panagserbi tayo kadagiti tattao ket dijay iti ibatik iti tunggal maysa kada tayo ket dijay kunami tatay nga dagitoy nga intayo sinarsarita ket nagtaud iti sao iti Apo because no ti pagtutungtungan mapapan iti nadyusan nga banag ket dijay awan iti anyaman nga relasyon nga maibagbaga ditoy no diket our relationship with our Lord Jesus Christ nga imay nga isu iti manubot ken mangisalakan kada tayo. Ayan, maraming salamat, Pastor. Kastamat ka rin aming nga nagbuya kan nagdingag iti daytoy nga programa tayo, Tabuk City on Air. Hope nga naawatan tayo dagit say na i-explain earlier ado iti naadal tayo niya
kan ilagay natin sa puso natin tapno isu iti aramidan tayo. Yan. Once again, magpipin nakawan tayo. Please forgive me karag iti amin nga nagbasulak kasi mahirap na. Baka hindi ko sila ma-reach agad-agad, 'di ba? Physically. Pero numaminsan ko nagaro ni Pastor Ed na isawang tayo nga hindi natin na-realize hantay nga na-filter piman pero nakasakit pala sa damdamin ng ibang tao. Yung mga ganong bagay, di ba? Hantaan mo nga dinamdam na gayam di dyan na ibaga tayo but hindi natin na-filter yung mga sinabi natin. So, mga ganong bagay and other things no daman dagiti nagbasbasolan tayo tatang Christmas kan New Year. Ayan, let's give love to one another. Maraming salamat kaditi aming nakasubaybay garot iti dayto nga programa tayo. Dayto nga programa kat indaolwan iti Office of the City Mayor Engineer Darwin C. Estraniero together with our City Vice Mayor Attorney Dick Balo kasama dagiti aming City Councilors ken Department Heads. Once again, pumakpakada kami pansamantala. This is the Tabuk City on Air. Dito nga programa garod nga ikat anchored by the City Public Information Office headed by our City Information Officer ni Ma'am Aurora Amilig. Nakatwatimot lang iti Technical Department ni Engineer Kurt Sorbita. Dagiti staff iti Tabuk City Public Information Office kan dagiti staff iti Gimpong Radio Shack ni nakatwayo Ian Jeffrey Datu. Bye-bye. Nasalon at tayo amin next year. Tata kan next year kan greet ko lang ni Mother ko Gloria at Datu. Once again, maraming salamat. Kan abangan nyo kami karagiti next nga episodes tayo. Okay. Tabuk City on Air. Tabuk City on Air. Tabuk City on Air. Know what is happening in our city. Listen and participate in city conversations. Latest updates and information about your local government units under the administration of City Mayor Darwin Estraniero. Be updated. Be informed. Listen to Tabuk City on Air. Live at 92.1 Gimpong Radio every second and last Wednesday of the month, 12 noon to 1 p.m. Tabuk City on Air with Mayor Darwin Estraniero and anchored by the City Public Information Office. Tabuk City on Air. Maysa ang naragsak na parabor a Paskwa kadatayong amin, a kakailyan dito'y Tabuk City. Iti panakarambak ti Paskwa ket panawen ti panagyaman. Agyaman tayo iti kinatibker, kinagaget, ken panagkaykaysa ana ipakita iti entero a syudad tayo. Uray pay ti anya arigat a sinango tayo iti daytoy atawen, nagtitinulong tayo. Daytoy a panagkaykaysa iti napintas a regalo iti komunidad tayo. Tikas kenan aragsak ket masarakan iti pamati ken panagserbi iti pada a tao. Laglagipen tayo kuma ti pudno a kaipapanan ti Paskwa. Ti panakayanak ni Kristo Jesus ti nagtaudan ti namnama ken ayat. Ni Jesus ti silaw a mangiturong kadatayo iti kawayaan adalan ken mangted iti pigsa iti tunggal tabukenyo. Ikarigatan tayo kuma nga iyeg daytoy anamnama ken silaw ti tunggal suli ti syudad ti Tabuk nang runa kadagiti adda iti rigat. Iti daytoy anasantuan a panawen dawaten tay ti Dios nga ited na kadatayo ti adupay atalna kinaturet ken napintas a masakbayan iti sumaruno atawen. Idawdawat ko iti namarswa ibilin ko kada kayo ti maysa a naragsak napno iti talna ayat ken nanamay asalunat. Daytoy apo ti pagayam yo, Darwin Estraniero, ti amayo ditoy syudad ti Tabuk. Naragsak ka Paskwa ken naparabor abaro atawen kadatayo apada-pada. So, Tabuk City, maligayang Pasko. Win Tabuk, Merry Christmas, Tabuk City. Sa Tabuk panalo at kay saya ang Pasko sa Tabuk. Tunay na kakaiba.